Tá uiriochtáin ó Big Milk. Oh yeah, Big Milk. Full fat what? Níl fáilte ráta in áirigh. Oh, go on, stop. Manny Jeep agus fáilte go G. Blasta Blasta, agus gasta. gasta. Rinne ré rís tá trí hinna baby. Oh yeah, baby. Madra fancy alta. Fancy alta. And you'll have climate of ní warm as a full gaeilge. Téas ram. Tá trí rá ang tá an siúpa pastí in Merchant's Arch. Ah. By an anam os macor. Tá an borek prata ó Isla Shráid Capel agus tá samosa ang ó Govindas Shráid na Monasteach. Dús par rachmid leis an pastí is so seo pastí Mexicánach veganach. Cearnach cúig a bhíir agus tá sé ó orse na Geannaí agus an siúpa pastí an sin. So tá pónarí is hon rudí Mexicánacha is tócha. Tá sé nó chili tá hon. Chili pónarí. Agus an téistre hain is dóinm go bhéach se bhil níos fear. Yeah, so sé bhí running crua. Yeah, déach se bheith níos de se. Like níos flaky. Yeah, sin go ddíir. Beidir tá sé mé go sé vegan vegan. John go an mill na vegans. Yeah, well be. Cool gaste. Yeah. Near, yeah. Níor se agus Probably go left. Pre no and I like. Rif nóna. No. Inis an féad ra eile ón samosa ó Govindas Shráid na Monasteach agus €3 is 60% bíir. Oh yeah. So tá prati, fecin nigella seeds, cumin, turmeric, píisina, cumin. Cumin. Alright, cumin, okay. Láinte, Bosnair. Tá an téisrang go deas tá se an cealógach. Yeah, go hóirithe go bra leis an bheán eile. Ach níl sé ra spísrá. Níl sé te? Yeah. Ach tá golóir. Yeah, tá go leir spísrí an ach níl sé te. Ja tá. Más gan spísrí deas. Manam na nigella seeds. Agus na prati tá si brúte go míon. Níl sé seo tuair dearm. No, tá sé van méid taise bhuirfa is dean. Oh my god. Ag gur trí seasca. Níos de. Yeah, ein team left. Níos de. Govindas an sin. Alright, seo an Isla Boric, baby. Má tá Isla Boric ar ósa, tá Isla Boric ar ósa. Only Near real Blast my Riva. Shráid Capel. Oh, sé sin céint phyllo pastry. Phyllo? Jeez, tíle sam. Rud tá se is taken Oh yeah. Is cócraí mar a raibh sé sin ar ósa. Isla Boric ó Isla Shráid Capel agus 3 seasca a bhíir ceapam. Ulmhór like. Go mór le. Anyway, so the prati on agus rud a kins Jarek. Ooh. Whoa! Okay, smoky. So the blushing jatig. Dan a prati uachtarach tá si go háin. An déisran hé níl se có mála Govindas ach tá sé Jasca fá. Fuair fé bhá orach le cuddalta ar. Okay, what? We make a little my shit. Hell yeah. Oh yeah, dude. Oh my god. Tá níos mó baine tá se le. Tá lad ó Big Milk and he has déircht éidir le cabra le gunna. I hinge sib seach tá isce faoi halamh. Tá baine faoi halamh. Baine faoi halamh. Okay. Okay, King Khan. Isla Boric. Ochtas ja? Yeah. Yeah. Okay. Okay. Stop. Tá mé se conna é sin críú ní ceada é sin. Okay, so Scéileáid tá Govindas an samosa ar 3 seasca agus níos de. Ceapan gur bééis sin an samosa is fear bhí agam riamh. Well, fáilte rá. An sin Isla Boric gur 3 seasca agus 8 de bhéir. Agus an áit dhearnach an pastí ón siopa na bastí an orse na Geannaí agus Carbon cool was near níach se go mór bhaimmar. No. So on Martania on Sorania. Should a gor blasta agus gasta was Caesar hang chance my rash. Sulang which was as covered with my whole with when shiv agus by rash nismo
Glue it, Sulan. Let the whole block. Let the whole block. Let the whole. Slán. Slán. Bing.